mii müwajünung. Yochoro azengtacho hi yuje lile. Azengtacho la thraba yutse khüdu mii nü arahkheh mühle, apüm tsü yuje ko apüm tsü dikehnung. Hütsüeko Tsingrangba-nü müwajünung ko yo lile, khüta khüta hi müwajünung. Ta müwajünung tsü nühnü arahkhehnung tsütale, yutsinung tsütale, longlanung tsütale, iwünung tsütale. Hila tsitsa yo lile, ta sünü, I chah longlanro, ihnü abi müwajünung, ihnü abi müwajünung. Kihla rüyo liba singdong khüdu. Kih amünyi yaba singdong khüdu. Licheh la yaba singdong khüdu. Awa bekhyah, bekhyah bechola, asi bekhyah bechola, sime khyang dunü, ko yoroba. Nühnü nguchiba la chola da münung da kharu je dunü ko yoroba. Tsinya tsü ronung abinü, mütüre, tunüo, awa müya lile. Khüta khüta tusü tusü ronye. Tukhi tukhi yuba sü ronye. Amünyinü khütoi sa sa tsü de. Tunüo awa müya lile tsinya. Atsa ronung abinü khode sü mülang gre. Asi sime khyang dunü ko. Kih achangka lang kih tsü ta yo lile. Hütsüeko sürünü Tsingrangba chah arahkheh liro, arüh amüwanung linung, akhirü süsangi, nühnü tunü tikeh yangchiro, Tsingrangba-nü müwajünung. Ta Tsingrangba chah arahkheh khanglang, Tsingrangba te müdangkhidangnang khanglang, nü yo shutsa müdhecho chah tunungnang khanglang, Tsingrangba-nü lang tsü mükhangchonung ko yoroba. Ta sürü arahkheh liro arüh khyanglang ngurüjünung, akhirü du mah, tusü bizarü du mah, businessrü du mah, yochoro apüm nengdang. Tusü tusü nguchilange. Anü nguchilange, shutsa akang linung nguchilange, Tsingrangba-nü müwajünung ko hiba, azengtacho kunü, tsitsa ihsa te ngusoh. Hiba, Tsingrangba-nü yoko abi nguchi dikeh ko kang tsiba thüre kangla du, hiba, kih münüm tsü dikehchoba. Tangi kang hitoi nyesü abinü, yocho nyinü nguchichoba ihsanü, nyümong khüdu nyi du sü, rangchonü, Tsingrangba-nü lao khüdu yonünü, mahkhang la Tsingrangba-nü nguchi khüdu la, ihsanü, nguchichonü, hütsüba, kih münüm tsü rode, arüh kuki akang. Abu akang ko kuki kang chocho. Tsingrangba chah arahkheh liba yutsirü khüdu. Tsingrangba müdhe liba yutsirü khüdu. Asita tsüroi. Ihsa atümungnü müdhe lile. Azengtacho la ihsa lede yuchire. Akhudiba Samuel thüre dünyi müya follow me last kikana. Asila David-nü Goliath kongchichoba ihsa ngure. David tsü azarü ikya thsacho irobai. Goliath sü khüdu mii nü müla ching sünü sü mükongchichobai. Yuchonü tachobai. Tangi hütsüba azarü khüdunü. Lungde khüdunü lasih ba tsü. Abinü Tsingrangba chah arahkheh lichonü, abi yo tase, abi yo müsi mülachonü mah ko, tangi Tsingrangba chah arahkheh lichonü, Tsingrangba yo tase kunü konungba, yutsinung de mülala abinü chungchiba de, kongchichoba lile. Hütsüeko, ihsanü, Tsingrangba rü chah tu tsü, arahkheh ba linung, achangka thsanü ihsa, tsü thsanü ang tsüta, Mürosa Joshua anyüh khode hütsüla thinü. Joshua-nü. Khüta thsarü anyüh yangdi thinungba. Yangdi mahnung nengdang. Jeriko mahnung nengdang. Bana hütsüta. Thi mükangsohde, thi mükangsohnung müdheba anyüh tsü Rahab yanglang wüchoe ko yore. Rahab ihsa atümungnü müdhe lile, abi tsü shutsa ilarü khüdu. Jeriko wa michah tsü abinü kusako, hütsüla, ude thsako nü hütsüla, abi kih shutsa inü akang lichoba. Ta hütsüba, khüta thsarü anyüh tsü abi yanglang kih, amüsa nguchinung nengdang mah. Ta ihsa atümungnü müdhe lile, itsarü atsa amütsa bali roba. Kih tsü kih yu la, kih yuchiba, hotel khüdu la ihsa atümungnü müdhe lile. Hütsüba khyanglanü, hütsüba kih tsü kih yuba nyinung nengdang, anyüh hütsüla wüchoba. Jangkodi, hütsüba yangdila, yangthsarütinü, hütsüba yangdila. Tsübai dinü yuchonü anyüh müpsehnung nengdang rocho. Ta khode tsüta anyüh rochonü, Rahab-nü anyüh te yingchotaba khüdu ihsa atümungnü müdhe lile. Nührü hiba yangdi mahnung rode ihrü khümchonung ikhana, ihnü ade nü chah khümcho müdhenung. Rahab tsü khodesü Tsingrangba te müdangkhidangnang, Tsingrangba-nü müyangchi, yutsilarü khüdu mah. Tangi Israelrü Ijip lanü, müchinü khümchonü thsayahiya langbaba te rungchiroba. Rahab-nü yuchinü müdhenü licho. Hütsüeko khüta khüta nyi Israelrü tsü kya du thsanyesü, hiba yangdi tsü khüta lingi arühnü kohchinung, arühnü müchinung ba ta abinü müdhe licho. Tunüo Israelrü Tsingrang tsü, tase tsü ko abinü nyichi müdhe licho. Hütsüeko hiba Rahab tsünü mii nü, khodesü müdangkhidangnangba, khodesü Tsingrangba te müchotaba, Tsingrangba te chola mütsiba, abükyü shutsa kihkih chola tsiba, akang khüdunü mii nü, Tsingrangba te tase, Tsingrangba te amüwanung tsü khyüchonü müdhe khanglang, ihsa atümungnü, asurotinü, yutsirü la rü khüdunü nü müsuchoba, akang khüdu, Tsingrangba te amüwanung tsü mükhyüchochinung ta khüta. Hiba Rahab-nü mii nü Tsingrangba te amüwanung, Tsingrangba te khümcho, Tsingrangba te tase ta müdhechoba. Tsingrangba-nü müwajüre, Tsingrangba tase lile, Tsingrangba-nü ihsa khümchocho eko, ihsa atümungnü müdhe lile. Alimih ya apüm mübüdongrü tsü Tsingrangba eko ihsanü müdhe lile. Ta hütsüba mii ihsa palu lümcho du. Ihsa palu müling du müsi müdrong wajü mahla. Tsingrangba te tsü nü müsi müdrongba ihsanü müyoro mah. Nü yo phamüling tsü Tsingrangba te müyoro mah do. Hütsünü chünye limih la, alang phamüling la müwajü adrong mütoba tsü tsünü lile. Yutsirü adrong chünye hostage thsaba tsü tu. Tsingrangba te abi yo phamüling müchangta mah do. Abinü hütsüba, nguchinung lümji te Tsingrangba te chotanünü, Tsingrangba te kihbanünü, Tsingrangba-nü abi phamüling te changta jüba thsako mah do. Nyitsarünü mii nü müchangta.